fell-awen, azul akk wid i ɣ-d-iḥemmlen, wid i ɣ-d-issawalen, wid i d-yettnadin akk fell-aneɣ, donc ussan-agi kan ɣef ciṭuḥ, ccɣel nettwali, neggugem. Xaṭer llant teswaɛin nettuɣal d igugamen, deg wayen i nettwali ur nezmir ad d-nini, trem, akken qqaren. Donc, ay atmaten, allez, couche-toi. Aql-i ass-agi aql-i deg yiwet texxamt les Indiens. Aql-i deg yiwet texxamt les Indiens, ur tt-id-mlaɣ. Ass-agi aql-i tmurt, taddart les Indiens. Ara xeddmen akk tibarakin dagi. Donc là, c'est un plaisir. Qqimeɣ-d ciṭuḥ, steɛfaɣ-d dagi. Teqqimeḍ akka, tkecmeḍ. Teqqimeḍ akka ɣef tqerrumt. Ad d-temmektiḍ akk ciṭuḥ tamurt. Swi tmurt tbeddel, sɛan tiqermin, sɛan tiparpanin tineggura-agi. D'ailleurs, d lparpan akk i ten-iwexxzen akken qqaren, d lparpan akk i ten-yerran ččuren d les maladies, axaṭer ssiman icebbeḥ Rebbi yes-s. Même ifassen, ma tettuciḍ kečč ifassen-ik, anef tura ma tettɛiceḍ daxel n ssiman acḥal n leɛwam, d lkunṣir kan akya. Donc, azul akk fell-awen, azul d aḥmayan. Bɣiɣ ad xedmeɣ kan akka yiwet vidéo d tamecṭiṭuḥ ɣef wayen ttwaliɣ arkelli. Attan tella yiwet tmeṭṭut akkenni dagi n Fransa. Ce que j'ai remarqué nekkini, kul ma ad d-awḍen akka les présidentielles-agi n Fransa, il y a toujours deg-sen yiwen ukandidat i yettruḥun ar Lezzayer. Ẓer ma d idrimen i d-yettawi bac ad ixdem la campagne-ines neɣ amek. Cfiɣ Macron uqbel, déjà, uqbel ad ibedd candidat iruḥ ar Lezzayer, ar Bouteflika, teẓram akk. Hollande uqbel ad ibedd iruḥ ar Lezzayer. Wayeḍ, wayeḍ akk, la majorité deg-sen ttruḥun ar Lezzayer. Ur ẓriɣ ara ma ttaččaren-d iportefeuilles-nsen neɣ amek. Taneggarut-agi, attan Ségolène-agi Royal, attan diɣ truḥ, parce que qrib les présidentielles, nekkini je suis sûr et certain, puisque truḥ ar Lezzayer, d nettat kan ara iɛeddin d tapresidente. Fiha inna ay atmaten, les points d'interrogation d imeqqranen. Ur fhimeɣ ara Lezzayer-agi ma d aportefeuille n wigi d-yettbeddayen akka à les élections. Sarkozy, twalaḍ, d la Libye waqila i t-id-ifinansin. Neɣ ma ula d Lezzayer ahat, puisqu'il n'a jamais parlé de, jamais yella d aɛdaw udabu-ina neɣ amesbaṭli. Le problème ameqqran, c'est que mi d-hḍer ɣef winat-agi, ɣef wayen yeɛnan akk les archives. Nekkini ad s-d-iniɣ kan i Ségolène Royal-agi, tura ma yella win izemren, yeɛni, ad t-id-itraduit s trumit dans un commentaire bac ad s-yaweḍ lexbar, belli les archives la guerre d'Algérie, mačči wigi yellan di Weǧda i d-yusan ḥken ass-agi umi ilaq ad ten-id-fken. Neɣ lǧemǧum-nni akken i teqqarem akkenni, iqerra-nni akk i tesɛam dinna, les crânes-nni i tesɛam dagi di Fransa, mačči wigi umi ad ten-tefkem. Xaṭer la majorité, c'est la majorité d Leqbayel akk. Donc, les archives, ma wwin-ten wigi, ṣafi nekkni, c'est bon, dayen, mḥana. Ula d lgirra-nni, zemren ad tt-rren, nekkni ur nettekki ara. Xaṭer les archives ara ṭṭfen wigi, arraw-agi n Weǧda, les archives ara ṭṭfen, bqa ɛla xir, ẓram amek, d aserɣ ad ten-serɣen, mačči d ajmaɛ ara ten-jemɛen, ad truḥeḍ ad teɣreḍ neɣ ad twaliḍ d lekdeb, neɣ ad ǧǧen kan akka, ayen akkenni yesɛan lfayda, le reste akk ad t-kksen. Moi, je me demande, ya Nabi Bellah, allez, vas-y. Moi, je me demande yiwet lḥaǧa, aytmaten, akken ad neffeɣ i texxamt-agi les Indiens. Allez. Dɣa, ad profitiɣ, ad wen-d-mleɣ ciṭuḥ. Lḥala-agi yellan dagi, allez, on y va. Wagi anda akka lliɣ ay atmaten, c'est juste un centre de vacances i warrac, xeddmen, par exemple, les parents ixeddmen akka les week-ends, ttawin-d arraw-nsen ar dagi, ttruḥun ar lxedma, neɣ les parents, ẓram les mercredis diɣ arrac ur qqaren ara dagi, donc les parents ixeddmen mercredi, ulac anda ad ǧǧen arraw-nsen, ttawin-ten-id ar dagi, c'est un centre de loisirs, en même temps ttɛassan-asen dderya-nsen. En quelque sorte, ccɣel une garderie, ama d les vacances, ama d les jours de semaine, akka anda arrac ur qqaren ara, les parents-nsen xeddmen. Donc, atmaten, bɣiɣ kan ad d-kemmleɣ akka ciṭiṭuḥ ɣef wannect-agi. En plus, nekkini diɣen takit, acu ttwaliɣ? Ttwaliɣ yiwet lḥaǧa, telha-yaɣ i nekkni. Telha-yaɣ i nekkni, ayɣer? Surtout nekkni s Leqbayel. Telha-yaɣ mliḥ, mliḥ, ayɣer? Parce que tagi iruḥen akka, teẓra-d Si Tebboune, déjà, c'est pas une Française, ruḥet ad tnadim fell-as. Donc, maɛlic, ur d-tuqiɛ ara. Ma yella d nettat i yewwin les présidentielles, tikkelt-agi, diɣen takit ur tettḍurru ara. Ur tettḍurru ara nekkni s Leqbayel, parce que déjà il est nul. Oh, même lehdur-is, même akka i d-thedder ɣef Lezzayer, ad tcekker akk Lezzayer, il y a 10 ans de ça, ar ass-a tbeddel ar deffir, en arrière. Tenna-yak, mačči akken i tt-ssneɣ il y a 10 ans de ça i tt-ssneɣ tura. Tura, attan, c'est-à-dire tetqeddem ar deffir mliḥ, mliḥ. Voilà, tetqeddem mliḥ ar deffir, c'est vrai. Mi teẓra les citoyens yerwan ccer, yerwan lmeḥna msakit. Ah, l'État, il est absent dans tous les sens de Lezzayer. Partout. Partout, partout, l'État, il est absent. Quand il s'agit, il est présent juste pour voler l'argent du citoyen, pour voler les ressources n tmurt. D aya. Dagi i t-nettwali, wamag, quand il s'agit akka n wayen yelhan, ur t-nettwali ara. Même un bâtiment ma bnan-t, ilaq ad ttekkin i takerḍa. Tel qu'il soit, d chef de daïra, neɣ d lmir, neɣ d le commissaire, neɣ d ayen, ad ttekkin akk. Ttetten akk, ttawin akk lqahwa-nsen akken qqaren. Bon, moi je m'en fiche, c'est pas mon pays. Nekk ayen i yi-hemmen mliḥ d tamurt-iw taqbaylit, d tmeslayt-iw, d laṣel-iw diɣen takit, beaucoup plus. L'histoire-nneɣ ad teqqim, les archives i yellan dagi di Fransa, lgirra. Teẓram anwa ixedmen lgirra, c'est bien la Kabylie. Mačči d wigi nniḍen, mačči d Lweǧda, qui étaient là-bas en vacances, neɣ en colonie akken qqaren. Donc, aytmaten, ǧeɛleɣ ur fhimeɣ ara amek, d acu-tt akk, mačči umi qqaren la politique, neɣ d acu-tt tagi. Nekkini ur zmireɣ ad s-semmiɣ la politique, axaṭer ur tettemcabi ara la politique. Annect-agi d la bluff, d lexdiɛa, d takerḍa, d asgan lɣaci, yerna ma tcekkir akka l'Algérie, ẓriɣ aṭas les Algériens ara iferḥen, aṭas les Algériens umi, c'est-à-dire ad uqmen ciṭuḥ amek akken, as-qqaren akk taḥiya Ségolène Royal, Ségolène Royal. Ur ẓriɣ ara, ay atmaten. La politique-agi i d-ibnan, i d-iwwḍen tineggura-agi, neɣ i d-yennulfan akkagi, tagi d la politique tajdiṭ. Ncallah kan ur ɣ-d-tettaf ara, ur ɣ-d-tettmagar ara la politique am tagi. Voilà. Ad wen-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen diɣen takit. Promiɣ-awen akk un clip. Promiɣ-awen akk un clip. Bon, atan qrib ad yewjed. Mazal ara aṭas. Mi yekfa kan, ad t-xedmeɣ ɣer YouTube, ad twalim. J'espère qu'awen-yeɛǧeb. J'espère que, voilà, ad tesɛeddim meqqar 3, 4 minutes lweqt. Amek i s-qqaren akken, ad tettum ciṭuḥ la misère-nni, ad tettum ciṭuḥ les douleurs, ad tettum ciṭuḥ akk leḥzen. En écoutant un petit peu Ḥmed Aberkan. Voilà. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen kenwi i ɣ-d-itebɛen. Ulamma ass-agi le dossier vide akken qqaren. J'espère que aussi j'ai pas parlé sans rien dire. Parce que des fois, tellement ad yeččar wul, ad k-ɛerqent ansi ara d-tebduḍ. Dɣa, amek akken i s-yenna l'Algérien, yenna-yas, ilaq ur tettiliḍ ara bac ad tiliḍ. C'est-à-dire, ilaq ur tettiliḍ ara bac ad tiliḍ s taɛrabt, tettuɣ amek i s-qqaren. Bac akken ad tiliḍ, ilaq ur tettiliḍ ara. Je n'ai rien compris. Alors que la présence-inek, ilaq ad tiliḍ. Tu vois, nekkini, ma bɣiɣ ad iliɣ, ilaq ad iliɣ. Parce que être présent, c'est moi-même ara yilin présent, mačči d ṛṛuḥ-iw nekkini, neɣ d tili-inu ara yilin présent. Non, ilaq ad iliɣ d nekk. Voilà, aytmaten, aḥuddu aḥunnu fell-awen akk wid i ɣ-d-ittabaɛen. Ad ken-ǧǧeɣ s la belle image-agi, s leḥcic-agi azegzaw neɣ acu-t wagi, ccɣel le gazon, ata, ccɣel l'éponge, je sais pas amek i s-qqaren, ccɣel la mousse neɣ acu-tt tagi, ccɣel tina lqermud. Mais ack-itt. Donc, s l'image-agi ad ken-ǧǧeɣ. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen akk wid i ɣ-iḥemmlen, wid i ɣ-d-ittabaɛen. Smeḥt-aɣ kan, ahat nḍeyyeɛ-awen ciṭuḥ lweqt. Tavidyut, juste pour dire que kul ma d-awḍent les présidentielles n Fransa, win akken ay yuɣalen président yettruḥu iẓer-d mademoiselle Algérie, neɣ madame l'Algérie. Ur ẓriɣ ara d acu d-ttawin din, ay atmaten. Tura, ma yella lukan ay d-sbedden les présidentielles-agi dagi di Fransa, ad ruḥeɣ ad ẓreɣ Dadda Tebboune, ad ẓreɣ d acu akka i sen-d-yettak. D acu akka yellan akka, le secret-agi i neggumma ad d-naf nekkni gar-asen. Ẓriɣ belli kullec d akellax, imenɣi-nsen d akellax, d asgan i ɣ-sganen. Ẓriɣ belli wigi akka iḥekmen d iḥbiben-nsen, d aytmaten-nsen. La ara tettwalim ɣef l'indépendance de la Kabylie, ar ass-a n wussan ur d-nṭiqen ara Iṛumyen-agi, ḍerben nneḥ am Lezzayer kif kif. Donc, ad nettraǧu. De toute façon, la vérité va jaillir un jour. Ad d-iban kullec. Nekkni ur zmiren ara ad mḥun, ur zmiren ara ad ɣ-kksen di ddunit. Ɣas s leḥbas-nsen, ɣas neqqen-aɣ, llan wid ara d-iburkten akken qqaren, ara d-ilalen encore. Donc on restera toujours kabyle, fier d'être des Africains diɣen, ḥader ken-ttkellixen parce que walaɣ ussan-agi yiwen ixeddem les vidéos comme quoi on n'est pas africain. Ça te, vous savez où est-ce qu'il veut en venir ? Yebɣa ad d-yini nekkni, le Moyen-Orient, s-qqareɣ, s-heddreɣ, s-qqareɣ l'Algérie, c'est un pays africain, k-yeqqar xaṭi. As-neqqar belli nekkni on est des Kabyles africains, k-yeqqar xaṭi. Ur ẓriɣ ara d acu mi ysemma africain. Ad d-ihder ɣef Congo, Congo. Tabḍa, d ayen kan i zeɛfeɣ, ṣubbeɣ-d wamag as-iniɣ, j'aurais dû as-iniɣ ayen taqaɛ Lǧazair, mi d-yenna fi qarat Ifriqiya, as-iniɣ ihi bon débarras. Atan ihi tufiḍ-tt-id. Tta k-yeqqar, il veut pas reconnaître qu'on est kabyle africain. Voilà, yebɣa yerr d aɛrab yemken, nusa-d ansi nniḍen. Et c'est tout, il veut même pas reconnaître que la Kabylie attan di le continent africain, c'est grave. Ma selɛa-k lɛibad am wigi, Neɛreḍ ad s-nessefhem. Il est têtu, yewwi-d yiwet teqjunt akken yid-s da kif kif. D taqbaylit. Alors, walaɣ belli d lɛibad i d-yusin, sxerben tamurt taqbaylit, lɛibad ttuxellaṣen, c'est sûr. Akka i xeddmen d'ailleurs. Idrimen sɛan, idrimen bac ad refden tamurt taqbaylit, neɣ bac ad sferḥen les jeunes kabyles. Ttaken-ten wid i ɣ-ittṣabuṭin, ttaken. Akka, ay atmaten, tanemmirt, aḥuddu ḥanu fell-awen.